Guys, ni complaining about video endiyiposte izolo because of volume. Into has been recorded ebusuku and ndingayiboni i-ring light yam and ndisebenzisa iflash yefowuni and ifowuni ibilow, iPhone xa ilow uyathanda ukugrrr. But ke that was the reason why ifowuni ibingavakali kakuhle. I promise loo nto leyo izophinde yenzeke xa ndibhalisa isitori. Anyway, if I want to ask I'm Amila Loba, I do story times on TikTok and also here on YouTube I do story times. And if you send us a story, if you want to more of them, please subscribe on this channel. Because there's new video footy when the show about your press like notification bells, so every time I post you get to see these wonderful stories. So okay guys, I'm trying to see this new story footy, and I hope you just enjoy it and comment if you want to know what the story game. Bhalelo anonymous uthi yazi into yokuthandana nabantu bokufika xa siqandwa siye singafuna umamela, kodwa ke mna ndathandana nomnye umfana kwenzeka uba kuthi kaloku umntu onezinto zakhe andimazi noba wayithwele na, kodwa kwenzeka uba loo nto afethe mna ngoba ndigule ndiphume nje impethu phantsi. Nasi solo siqala kanjena ke. Uthi ke mna ke ndikhule ekhaya ke ndingumntu ongakhuleka kamnandi ngoba ekhaya bekuhlutshekwa futhi sikabantwana abaninzi. Uthi yawubona laa mzi ubona abantwana abaninzi futhi akho enough food, futhi kuloo mzi abantu ungathi bayazala nje kodwa bayayazi uba bayahlupheka. Ayilikhaya lam ke elo. Uthi thina ekhaya umlenze wetyiwa ngumntu omdala, like inyama ezibhadlile. Sometimes asifuna nje umhluzi okanye ibe ipisi enyama encinci nje uba uvitheste inyama. Uthi yayingeyonto imbi ke leyo yoba singatyi inyama ncam uze sesithi qhelo eseyimpilo esiyiphilayo. Nomntu oyesitya nje inyama epheleleyo okanye ipisi epheleleyo sasimothuka nje thina because asiqhele uphila laa mpilo. Uthi hayi ke sikhule kuloo mpilo injalo ke hlala nee-siblings zam apha ekhaya sibana nje kukho nee-cousin kuthiwa wonke umntu nje likhaya likhulu wele wonke umntu nje. Uthi kodwa siphila phantsi kwentlupheko. Uthi apha ekhaya ke akekho umntu ofunda isikolo, akekho nje umntu opasayo. Uthi yonke into yalapha ekhaya mane ngathi ivaliwe. Amantombazana walapha ekhaya amanye ayamitha nje, amanye ahamba uhlalisana, akekho nje umntu ohambela phambili. Uthi ke nam ke naye ndim ke lowo ndingabanye awala mantombazana lawo ayengaphumeleli ayengathini. Uthi ekhaya siziphilisa ke ngoba sibe namadoda nemali. Uzifunela indoda enemali and then ube ngonawe uyazazi uba uzithengela impahla uziphilele. Yayiba ngulowo nalowo ke aphuma esitratweni eyofuna laa madoda nemali. Abanye bezikhupha ke ekhaya beyohlala kwii-flats zabo, kwii-apartments zabo. Uthi nalapho akekho umntu ohoye ekhaya, umntu uzohoye iziqo zakhe. Uthi nam ndenza njalo ke ndafumana indoda. Indoda yokuqala ndayifumanayo ke uthi yamlantuza yamrentela iflat. Ule ndoda ndibana naye etawuni. Uthi le ndoda ihamba ngemoto uyamisa, uthi ke uyahamba nje uyawokha and uthi wokha nje etawuni ngamabomi uyazazi uba ufuna amadoda nje. Uthi wawokha kule tawuni nyhani wamiswa yile moto, ekuyimisele le moto le ndoda ke yabe isemanganye nemotweni. Uthi zange bendisikolweni because ndiyayazi vele nam bendithakathe indoda ezitshintshe indifune ngoba ndazazi uba ndimile kakuhle. Uthi hayi ke soke sihambe ekhaya simile kakuhle, soke sineempundu sinemilenze wena ntoni. Uthi ndithi andifuna uthetha. Uthi hayi ke nyhani yamisa ke le moto. Uthi ndangena phakathi. Umfana ke hayi nyhani zama undi-impressa kumfana ngoba ndifuna ntoni endithila yonke into endithila ndibe ndiqonda kahle kahle wena uyi-jackpot yam ndikuthathethile. Uthi ke nyhani nomfana ke sabhizi. Umfana ke ndithengela yonke into, umfana wandirentela iflat. Uthi ndimkelo ekhaya ndimkile ndiyohlala eflatini yam etawuni ndizipholele. Uthi yonke into ekhaya ndiyazityisa ekhaya bengayityi yonke into. Phaa eflatini yam ndiyazityisa nje, ndingumntu ozipholeleyo zitya into zam. Endoda yam le indawo ezisapotana. Uthi heyi ebona into sapothwa yindoda ube ngenanto iza kuhlukumeza. Ule ndoda yayingamhlukumeza yayinomfazi caba ke le ndoda sixa ibuya emfazini uyaxa unestress ibuye ingxolise yena ibe nolaka kuye sometimes yembethe nombetha. Uthi uphike ndibethwa funa ndinyamezela ubethwa because loo nto ndicangele imali le ndoda. Uthi sometimes indoda indibethe uzogqiba wayithi uba ndiyohlaba ndibuye singenebhedi ndigqiba le nto ifuna sibe bhizi kodwa ndiyabona ubetha. Bendixelele uba mandihleke mangalili mandihleke. Uthi uphi ndihleke kodwa ndihlinyembezi ngoba kufuneka ndihlekile. Ile ndoda ithi mna ndathatha yonke into yam mna uba ndigewe ndim awumkala le flat ndiye kwirenta gqiba ndinyamalale ungazuphinde umbone mna. Uthi ndanyamazela impilo yayo njalo endibetha indoda endikrwqa phantsi. Uthi ayindaxeba ndiyaphuma kule ndoda. Ewe mandiphile le ntluphekweni. Intlupheko yasekhaya ibuhlungu ne, but ukuphindela kwintlupheko yasekhaya kunoba ndihlale kule ndoda is so much better. Uthi ndaphuma kule flat ke ndisiya ekhaya ndine-bruises like indawo yonke ndibethwe ngulo bhonde ayintoni. Uthi
nathi ndave nathi kule ndoda ndiyabuya ndekhaya kandichaba noba ndiyothini ekhaya kwathini kanti kumngakwam oko yandifowunela loo ndoda yandifowunela ndava ndayibhlokha bona ndizixelela uba akho nto ndifuna udibana nayo kudala le ndoda indibetha ndimane ndixela uba ndifuna ndiyenzayo imane nje ixolisa okanye indiforce ngoxolo uba hayi mandilithathe elo xolo okanye mandivele ndincume ndiyithathe ezifake into yothando le yobedwa. Ndafika ke ekhaya ke ndizezobhruzisi wonke umntu endibuba kwenzeke ntoni andikwazi uyichaza sebeqonda ke uba hayi ngala madoda abanawo sesiyaziwa mos impilo yalapha ekhaya nabantwana balapha ekhaya baphila njani kodwa yangala madoda abanawo la yenza uba ababethe abathini. Guys, uthi wafika ke kowabo engilo uneminqeba unentoni kuze kowabo kwenzeke ntoni abanye bayayiqonda mos bayasoya la madoda nawo lo ameze kanje. Uthi ke ndayizila indoda ndazixela uba khona ndifuna kula madoda ngoba ayandihlukumeza ewe ekhaya impilo kwenhluphe but andiyiboni into enje ngoba ukuthi indoda imali yendoda engazuyinika nto wena uzoyinika nje umzimba wakho yakontrola awunamali awunanisi yakubona ndimxhomekeke kuyive ibuhlumeze. Uthi ke nyani ke ndahlala ekhaya andaphuma phandle endangumuntu nje ozoyile. Uthi hayi nyani anyamalala amanxeba yasebusweni ke yazaphela i-blue eyes nda right. Uthi hey Thomi yam leyo ke ngokungixelela uba hey etawuni ziyabuya kufike i-big boys no eklabhini ethile ziyabuya le uthi ezi big boys ziyarola uthi hayi loo nto uthi Thomi hayi jonga abafana bangaphandle bakuphatha kakuhle yeke abafana bangalapha eSouth Africa bakuhlukumeza. Uthi abafana bangaphandle banalakhe mani amaNigeria nto uthi amkhonvesela amaNigeria. Uthi aqoma inhliziyo yakhe afuna ukuya because apho kwabo akho kutya akho nini umuntu ekwazi uba atye kanye ngemini okanye asibambe isisu le mali owenayo uyifumene lapho seyaphela. Uthi aqoma hayi yazi ntoni mandiphinde ndiyidraye mani le nto. Uthi abahambe letho yakhe bafike eklabhini. Uthi bafike le klabhi ke ngoku unqibeka kahle intoni ke bafike basele ke kusele. Uthi ababhuti bayabathengela ukutyala uthi bathi ke uthi hayi ngale mini angafuni umuntu uthi kubekho umuntu la kumfunayo intoni la bagoja afuna ugoduka naye. Hayi ke guys uthi ke ngoku kule club ke ngoku mose uxelele tshona ukuba kukwezi ezi bowlers abantu barayithe club into mabaye khona. Uthi first day ke saya khona first day nje abantu very impressed. I don't know what's wrong with this camera guys. But ke uthi ke guys abantu very impressed bemthanda ngokumuntu nje emthanda phaya. Uthi ke ndimke lokho ukuthandwa upha umuntu encacana. Uthi ke umuntu ke ngilani bandi umuntu ofisha moza andazi uba ndiyafika nje apha eklabhini. Uthi ke imarket ukuthatha ndikubeke. Uthi into yenzeka uphana eklabhini ngoba kho lo bhuti umana mjonga la first day. Uthi akambuya ke lo bhuti umana mthi nje ke mehlo ngamu. Uthi ke nyani ke baphumela Thomi yakhe bengafunwanga baphumela noThomi yakhe bengabuzwanga mali okanye bengathwenanga bespoiliwe nje without like bakhuphe anything else akube khona umuntu ufuna ugoduka lapho. Uthi yaqomba abantu ababhuti abantu ba-right yazinkosi yami sagoduka ke noThomi andazixela anonomasi bazophila ndibana nabo ababhuti for sure. Uthi ke nyani ngengomso cha basibizile ababhuti bafuna lo Thomi bangasibize eklabhini futhi. Uthi ke nyani saphinde saye eklabhini xa sifike eklabhini ke ababhuti ke bafika sideke etafile eso speed nokutyala bodoro. Uthi bona bangobe ntoni head to toe libitso yonke indawo. Uthi ke hlala nababhuti nyani ke ngabikho ngxaki uthi sihlale sese nababhuti kubekho lo bhuti zakho uthe undithandile into ntoni dala njongile uyafuna uba into yedibane. Uthi ke ngolo bhuti masiphumele phandle siqondo uthi xa siphumela phandle siye emotweni njalo. Uthi acofa isiciko lo bhuti xa sithi imoto umnyonyovo kwabani imoto uthi mnyama khacaca uthi intoni imeke. Uthi imoto ijowa khona bangene ke kule jowa khona nobhuti bancokola ubhuti ke uthi hayi uyithanda isitalo sakhe emthanda ugirl umuntu andekayo nje umuntu onomvibe naye. Hayi ugirl uthi hayi ke ubhuti athi mahambe bayendlini yakhe ufuna ubhuti ugirl awunemasi ufuna uyoboniswa indlu uNigeria lo. Uthi bake bahambe bayobona le estate yakhona security gate bavulela bangena kule ndawo ipholile uthi indawo abanemali nje ibona. Ufike ngene endlini yakhe indlu yakhe ipholile cwaka kho umuntu uyabona mana iphula ubomi ame life le. Uthi ubhuti ke abenceba indlu yakhe le ufuna uintroduce endlini yakhe ndiyazi kwazi uyibona ndisize xa ndifuna ntoni. Abethi ngingomso siyaphuma sihamba out ifuna ukungispoila. Uthi ke ndimke lo usukela ngoko ndandispoilwa ndiseswe shop designer shop endele impahla. Uthi kwasezithomini zami ndandengumuntu otop ndiflexa most because I'm all that. Uthi ndinxiba ntoni ndimhle nje nasebudini ngathi ndiyelo bone ngoku iwivu ziyalalaze. Uthi ke nyani ubhuti ke angandifuna into. Uthi ke nyani ke bahambe nobhuti lo ubhuti amspoile ke beyonke lo bhuti amspoile. Uthi ke Thomi zakho ngulo muntu njalo.
uthe ke nyana ke ngoku caba ke ngoku ugirl lo anonymous ke ngoku sengathi uyattached ngathi ba-attached kubhuti wathi uyemthanda. Uthe ke nyana ke ubhuti akafuni into bakulale ebhedini, akafuni iroom, akafuni into, ubhuti nje ogentle. Uthi axeba mina manje ndithanda lo bhuti manje ngumthanda uyamthanda kahle uze ngothando nyana ayikho into enje. Uthe kwenze ngami nathi lithile ubhuti afuni ke ukuba kwenziwe lento. Athi ugela ayindala nyana nokunikile ixesha loba masibe right mina nawe noko I'm ready ngoku. Uthi ke nyana nobhuti sibe busy siyenza into. Sivuke ekuseni ubhuti andele izinto futhi andispoile uxa ndifike ekhaya 60,000 yangena ebhankini ndothuka wonke umuntu nje ekhaya. Uzange ngibuze ke ndabuza bulela kubhuti lo ke siphola abantu basekhaya bonke basibona. Late ndiyafuna ke ukuba ndifuna yakubhuti. Uthi sika ndifona ayifuna ngena voicemail ngoba noba kwenzeka into ngikubra. Uthi fona ngena voicemail uthi nyani ke ihlala ifuna nje voicemail uthi ngenye wena voicemail uthi kuse kube ngomso. Yey ndiyafona ngiqoba mhlawumbe uhlelwe into yazi lo bhuti. Ndavuka ndihlabhe ndaklapha qhelo bakho ndobuza kwitshomi sakho ba uphi. Uthi yey ndivuke netshomi yami sihambe nyani ke ngamsusiye ke club xa sifika. Uthi sifeke ngoku boyfriend nako apha uhleli namanye amantombazana nobhuti bahleli amantombazana xa sifika babe besibhebhethe besithi into sifuna apha sifuna none apha. Uthi beqomba selwana namantombazana ba how come bathatha abantu bethu into uthi basibhebhethe amantombazana ngathi awasasi. Uthi asibhebhethe ngendlela engathi akasonyanya wasafuna usibona ithi le ndoda blockile nje blockile amabomba safuna ukufuna ndiphumele empilweni yakho nawuphume kwayami impilo. Uthi ndiphuma nomsindi konde kodwa ndixelela nami ndiyaphuma kwelikwethu. Uthi yey ndaphuma ngegetsha sesiyenzile andithi into inkonzo yasekamereni. Undaqala ke apha kuba namaphopa amabi ndiphupha ngathi ndiphupha itoilet okanye ndiphupha umchakala ndiphupha ndiyafathelwa ngabantu. Uthi hayi ke ndaqala apha kuba namaqhakuva ebusweni. Uthi uyabona amaqhakuva abamhlophe ebusweni abene ashine abe ngathi achinene ukuthi that was me. Uthi njalo ke ndiphupha kanjalo. Uthi hayi ke saqala iiperiod zam ke njengeziqhelo ukuthi zibazange ziyeke for 3 months okwesenzeka ndizixela uba you know what mhlawumbe ikho nderonga. Uthi nditheka ndifuna uhamba ke ngoku ndiye emntwini kodwa ke zisitope. Xa zisitopa ke ngoku ndiqoqala livuma ngomuntu onuka ebantwini ngokumntu nje ndokisola ndimi sekunzima nohlala phakathi kwabantu. Sihambe ke siye emntwini ekhaya. Xa sifika emntwini uchaza uba yeyi lala nomuntu orongo mna and ke ngoku le nto yakhe indi-affectile. Uthi akulo muntu akazokwazi inyanga le nto inzima le nto ndiyivayo ngomntu lala naye sifana namagweje. Uthi ke nyani ke ndinguloo mntu ke ngoku mna unevumba unukayo kwanothini ke ukelela ukuthi kanje ndifona nasithi malireverse le nto andiyibambi kwa ifowuni ndingena voicemail sometimes liphume nje ndibe nam ndibangayehlapha into olijonga ndisandibona. Uthi yaba impilo yamkeleyo ndingumuntu onukayo kaseshatweni ndinento engathi ikho ngaphantsi kanti iphuma ngathi inyeke ngaphantsi ingathi sendiphuma nento engathi zimpethu ezithile ndingunohlala yedwa ngoba ndibanukisela abantu. Uthi andiyazi uba mandibheke ngaphinda ndalala nomntu orongo. Uthi sithetha nje nawe ngoku ewe ndihambile indawo ndahamba amayeza siphelile impethu nentoni but still sekhona levumba nalamaqhakuva lapha ebusweni ngathi ndisichitho. Uthi yabona into yabantu abangaphandle yothanda nemali yabo phofu because ngenzeka abanye babo bathwele and ngishona lo wami wayethwele. Uthi zangabona into itheni but umshoba wayethwele lo muntu ngenzeka ba wayethwele that's why waba nezazi into yena after effect yonke lanto. Wamkhangela wamncama ke usithe ngamfumani kuna namhlanje akamfumani and uyagula ungumuntu nempilo enteke because of wanegweta elalithwele. If you find this story make sure you subscribe to the channel. Can't wait to see you next time. Comment sifuna ubona ufika ntoni.